Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Oke, di video kali ini kita bakal spill knalpot nanti saringannya seperti apa. Karena kebetulan kemarin ada yang tanya, "Bang, spill saringan knalpot dalam abang," katanya. Oke, ini kita bakal spill. Nah, ini kondisinya masih di dalam rumah teman-teman. Nanti bakal kita bawa keluar, bakal kita spill saringan dalamnya. Oke teman-teman, kali ini unit sudah berada di luar. Kita bakal spell kan saringannya seperti apa. Kita cabut saringannya, ini unitnya teman-teman udah di luar. Kita spellkan dulu saringannya, kita cabut ya. Kita pakai saringan standar ori panjang. Nah, seperti ini teman-teman. Nih saringannya standar, nggak ada dipotong-potong. Kebetulan yang dirombak tuh kemarin di bagian tengahnya sini, mana nih ya, sini ditambah mangkok sepeda itu. Kebetulan lubangnya ada yang ditutup sikit-sikit nih. Nah, di sini ada ditutup sama Om Sandi Storus teman-teman. Beginilah. Nanti bakal kita masukkan lagi. Pokoknya yang dirubah itu tengahnya sini dimajukan. Ada tuh lubang yang nggak nampak pula teman-teman, nggak nampak. Kalau melihat ininya sih dari video kita yang lalu-lalu itu pun udah ada kita post. Ini kita masukkan lagi ya. Nanti bakal kita cek soundkan suaranya. Karena teman-teman, ini knalpotnya knalpot asli bawaan unit ya kan, nggak ori toko ya, asli unit. Belasannya pun rapi dia. Kalau teman-teman mau suara agak bubuk, ngok sedikit, kita pun koak di bagian tutup hawa. Kita koak tutup hawa di bagian bawah aja biar rapi, biar kalau dibuka saringannya tuh tutup hawanya itu nggak nampak di koak. Itulah buat ngoknya dia ya kan, ngorok style Sumatera itu, Medan. Kita bakal cek sound kan suaranya. Kebetulan di bagian karbu kita udah rojok spuyer angin sama spuyer minyak, kita udah rojok besar. Kita cek sound kan dulu suaranya teman-teman, biar kita cek sound kan. Cek sound kan ya. Listrikan pun aktif semua teman-teman. Listrikan aktif, kita cek sound kan dulu suaranya. Nah, beginilah suara teman-teman. Buat teman-teman kalau suka dengan saringan ini, bisa juga pesan, nanti kita bakal buatkan. Begini suaranya teman-teman, dia garingnya halus. Beginilah teman-teman suaranya. Kalau buat teman-teman nanti pengen pesen saringan seperti itu, bisa kita buatkan. Nanti kita buatkan saringan baru kita buat dalamnya ke tempat Om Sandi Storus. Nah, kita pun ready part ori copotan teman-teman. Ada piringan cakram Cobra, terus neleng copotan 2006 dan pedal rim 2006 juga. Ini buat teman-teman yang mau bangun restorasi batok NRX spesial, ada juga 5T4 ori. Nah, beginilah teman-teman unit saya teman-teman. Beginilah suaranya tadi. Kalau teman-teman pengen tahu cara pengerjaan seperti apa, udah ada kok di video yang lalu, udah kita buat di bengkel Om Sandi Storus. Tengok aja teman-teman di situ. Buat teman-teman yang mau pesan saringan knalpot seperti ini pun bisa juga nanti
cek aja di deskripsinya, udah ada WA aku di situ teman-teman, nanti tengok aja lah di situ. Nah, kalau misalnya knalpotnya asli pabrikan bawaan unit, dia suaranya bersih teman-teman, dentingannya itu bersih. Terkadang kalau kita beli knalpot ori toko nggak bisa di ini teman-teman. Kalau dapat yang bagus suaranya bisa juga seperti ini. Kalau misalnya dapat yang nggak bagus, karena dia kalau yang dia ori toko, dia sekat-sekatnya ini ada pakuannya, dia ini pakuannya nggak sejajar teman-teman. Kalau ini kan jaraknya sama, kamar-kamarnya sama, sekat-sekat paku ini. Kalau di ori toko dia ada yang nggak sama teman-teman, jadi suaranya ada yang kalau beli kita nggak bersih. Kalau ini biarpun nggak kilat tapi kan suaranya bersih, dalamannya bisa dikeruk ulang lagi teman-teman. Nah beginilah suara teman-teman. Oke teman-teman, udah kita sepelkan suaranya seperti apa. Ini unit kita kelistrikannya aktif semua teman-teman. Ini unitnya 2005, kita upgrade ke 2007.